Hello, can you hear me? Yeah. Okay. So, sorry for the late, just a little bit because I had a problem with the internet connection here. So, um, all right. So, how are you? How are you guys? Is everything okay? Did you enjoy the last week, the days off? Okay. So, all right. So, if there's nothing further, so we can just start what start our lesson. Today we're gonna move to the unit 7. I believe because I have already just wrap up the unit 5 in the previous week, the week that we before the the national holiday. Okay, so today we gonna focus on unit 7. Okay, we're gonna talk about the design thinking in this unit. So in this unit, basically as you see in the design thinking here, we're gonna talk about processes, and we're gonna talk about things that talking about like environment, urban spaces here. So yeah, let's start with our first thing here. So when you look at in the picture here, so we think about like design thinking. So we talk about the first step. They're gonna talk about two parts of it. The first part we're gonna talk about materials here, and then the next part we're gonna talk about urban spaces. Okay, when we talk about materials here, the first thing that when we start thinking, when it comes to design, when we talk about materials, so you can see that we're gonna talk about like something that we can use for the because nowadays that you can see that that's a trend that we are more concerned about our environment, and we we that's as you can see there's a lot that people are concerned about environment, right? And let's think about what you see around yourself here. uh, do you use any products that do you use any products that are environmentally friendly?
Do you have anything? I use iPad instead of paper. You use the iPad instead of paper, okay? I use the tote bag instead of plastic bag. You use of which one instead of plastic bags? Like tote bag. Okay. I use metal bottle tag instead of plastic bottle. Oh, you use metal bottles. Yes. Okay. Okay, so thank you very much for your for sharing your idea. So yeah, you can see that many things that you use, they are alternatives. Okay, as you can see that they are alternatives. They are things that can be that you can choose, right? There are alternatives to what can harm the environment. Okay, and there are many things then, and as you can see that if you choose to use these eco-friendly products or eco-friendly alternatives here, so as your friend mentioned that your friend choose to use other alternatives such as the bags, the fabric bags, the metal containers instead of these things, because we have learned that plastic can harm the environment and it's non-recycled. And there are other alternatives that you can see from the reading here. So when we are talk, we don't have to talk about the only the straws already. Just only the things, okay? So do you use as I want to add this one, because when we are talking when it comes to straws, so you can see everywhere here. So do you still use plastic straws? I use paper straw. Or you use paper straws? Okay.
To be honest, I've never used the paper straws before. How do you feel about that? I think it's not comfortable to use it. Yeah. อะค่ะ Okay. It's difficult to use it, right? Or it just like it's difficult to use it. Okay. It's like it's not similar to it's not is it similar to you use like the paper cup? Something like that? Yeah, I guess. Okay. So it's not really durable, right? Okay, so yeah, as you can see in the text that when it comes to eco-friendly or when it comes to environmentally friendly alternatives, so there are some alternatives, and each of them each of alternative has different properties. I would say I use this one, properties. Okay, if you can see that, as your friend mentioned, like paper, because when you talk about iPad, when you talk about metal bottles, and also we talk about the fabric bag here, so there are different properties that you can consider in order to use it, to bring it, to manufacture, to make it as the product that you want to use for particular purposes. So when we consider metal, right? Metal, it's durable. I was the property is durable, right? Because so yeah, you can see like if it's smashed, so it's not gonna break or shattered. Okay, but when it comes to metal, so it can, when it comes to heating, right? When we talk about metal, so when it comes to heating, so it's not good, right? It's not good for using that one if it's come to heating. So it's really hot, and then if you drink lots of hot water, so it's not that good, right? But warm, it's fine, right? As you can see that metal conducts heat. Okay, and as your friend just mentioned, your friends use the paper straw. Your friend have used the metal straw before, so it's disposable. Disposable. So it means that you don't have problem. It's like you have to throw it away, like after a single use, I think, right? You cannot just like reuse it a couple of times, something like that, like a paper cup. Okay, but and when we are talking about glass, the properties of glass is quite delicate, I would say, because the glass, they are like breakable, right? So you cannot, if you compare to paper or a metal, right? When it comes to metal, so metal, it's okay too, because metal is like quite portable, right? But they have like weight. Okay, however, glass is kind of
reusable as well, but it's easy to be shattered, it's breakable. Okay, so you have to be careful about that. And the last one is bamboo. Bamboo, I would say I talk in general, like bamboo, I talk like the wood. Say, have you ever? I don't think I have seen bamboo straws before. Have you ever seen any straws made of wood or bamboo? No, I don't. Yeah, I believe so. Yeah, okay. I haven't, but I can see other products from bamboo, but I've never seen I would say like in our country, in our country, so I have never seen straws like the bamboo straw before. So let me say it like this. I would like to ask you about the just ask you about the opinions about the using straw, reusable straw. Okay, because for me, when it comes to straw, it's kind like the difficulties of using reusable straw for me. It's just like just the sake of cleaning it. I feel it just like it's difficult to clean. So have you ever had experience? Have you ever experienced any? Have you ever used any eco-friendly straws? Just only one of your friends that you has used the paper straws before. Have you ever used like the because I have seen like in the market that they have like the plastic or metal straws. Have you ever used them? Okay, so we can share. We can share the. You can share the ideas a little bit later as well. So yeah, let's have a look at this because as you can see from the reading, so I talk about like different properties of eco-friendly products here. So there are different adjectives, I would say, that we can use to describe the properties of different materials here. So just spend some time on that. So can you just match them with the with all the meanings? Can you match the adjectives with the meanings here?
Yeah, just spend spend some time on it, and whenever you get the answer, so we can share the answers together. Number one, sustainable. Okay, so you said number one is sustainable. Number 2 is breakable. Okay, number two, it's breakable. Number three, durable. Number three is durable. Number 4, compostable. Okay. Number four is compostable. Number 5, portable. Number five, portable. Okay. Number 6, unsuitable. Okay. Number six is unsuitable. Number 7, reusable. Okay. Number seven is reusable.
Number 8 is disposable. Okay, number 8 is disposable. Number 9, non-recyclable. Okay, number 9 is non-recyclable. And number 10 would be bendable. Okay, that's all correct here. Okay, so if you can see, yeah, right? So it's not that difficult. So you can see there are, you can use this one to describe properties of the material that you're used in as the materials or the alternatives to any other materials that can be harmful to the environment. Okay, so let's pause and think back just a little bit. Think about the things that you can see around you. Okay, so can you share what kind of the material that you prefer in terms of eco-friendly or in terms of environmentally friendly alternatives? Okay. Which one in your opinion is that just kind of like your preferable or your ideas that you feel like it should be used instead of this one? Okay, think about like the products that you can see in your daily life. Okay, and then you think like, okay, which of the products that can be more suitable or can be alternatives to the things that you can see surround you? You have any ideas? I think we should use fabric bag instead of a plastic bag. Okay. So that's the good thing, right? So if you choose the fabric bags instead of the plastic bags here, okay. Okay, thank you very much for any just the opinion that you share. So I have another questions that I had another question that I just feel a little bit curious about. Yeah, as you can see that when it comes to environmentally friendly products here,
So we have been trying to reduce the amount of plastic, right? So, in your opinion, how do you feel, or what do you think about plastic? You think it's good, it's bad, it should be used, it shouldn't be used? So anyway, so there might be reasons that people like or dislike plastic anyway, and yeah, and just nowadays that you can see that they might instead of using plastic, so we cannot avoid using that. We cannot avoid using it anyway. But yeah, right. But people are trying to use less and less and less and less. Okay, there might be some other reasons, and yeah, but we cannot avoid that anyway. We can see all the plastic, all the materials, all the product that we use in our daily life that made of plastic anyway. Okay, we cannot get away from it, right? Okay, so when we talk about materials, when we talk about alternatives here, so yeah, I would just give you just a little bit of this one as well. So yeah, you can see that there are other alternatives and they are made of different material. And then as you can see, we can talk about this one as well. We can use the plant-based material as well. So if we are talking about plant-based material, so it's just like the things that made from plants, right? But as you can see, this word, it's more like when we are using this one plant-based here. So it's kind of, it's more suitable, I would say, it's more suitable to use this one related to food rather just materials here. But you can use this one as well, because if you're talking about like paper or paper or bamboo or wood or something like that, so it's made from plants, right? It's made from plants. We use plant to make them, so
It's kind of like you can say like plant-based as well. But if you're talking about plant-based here, so the first idea that comes up to my mind is just the talking about food anyway. So yeah, that's just to give you some ideas about that. You guys may have known already, but just like, yeah, just keep this one, you guys know. Yeah, when it comes to material, so as we can produce it, but in this focus in this unit, when we are talking about material here, so we are talking about the things that when it comes to material, right? So when it comes to material here, so we have to talk about this when we want to describe the material. Okay, when we talk about material, okay, what is happening? Okay, when we are talking about material here, if you look at the next page here, okay, so you can see that we can talk about, because when it comes to material, so we have to focus on this thing just a little bit. Because when we, in the way that when we are talking about the alternatives, when we talk about products here, so we can talk about this. Okay, we talk about the we talk about how we use this thing. Okay, we talk about how to use this thing. So you guys may have known already that when we talk about the products, when we talk about processing, when we talk about manufacturing here, so we shift the focus, right? Because when it comes to materials, so we shift the focus. We don't really want to know about who does it. Okay, we just want to know, like we just shift our focus to the object. So that's why we use the passive. Okay, because as you can see, if you're talking like, yeah, I make something. You can say like, I make a straw. I make a straw from metal or something like that. So you are focusing on yourself. We are talking about the subject first. So the focus is laid upon the subject. So it's, I was in this term, if we are talking about grammatical aspect, so we talk about like it's active because we can see who does what. Okay, but when it comes to passive, so we focus on the object who receives the action from something, because we don't really want to know, or there are a couple of reasons that why we use the passive. As the first thing that we want to focus on the object, right? And there are other reasons as well, because when we use passive, we use it because the subject is unknown, or you can say the subject is not important. And the last one that we use the passive, because we don't use it, we use that because the subject is obvious or already mentioned about that.
Okay, and if you want to use the passive, so you can see it easily, the passive here. So if we shift back just a little bit here, so you can see the passive, the form of the passive start with the be and the past participle or the verb to be here. But when we talk about the passive, here, so as you see that in English there are different tenses here. Okay, so it depends on the different aspect, the different tenses here. So you have to apply the tense here, the rules of tense here to apply with the verb to be in order to make it as a passive. It depends on, I believe that you guys know different tenses and different uses of all the tenses here, right? So we can use in the simple present, in the present here, present continuous, present perfect, simple past, past continuous, past perfect, and we can use the passive in form with the modal verbs here as well. Okay. นะครับก็อันนี้ก็จะพูดอีกนิดนึงก็คือว่าเมื่อเราพูดถึง material เนาะเมื่อเราพูดถึง material นั่นเองเราก็มันก็จะหนีไม่พ้นสิ่งที่เราต้องพูดเพราะว่าเมื่อเราพูดถึง material เนี่ยโฟกัสของเราก็จะไปโฟกัสที่สิ่งของมากกว่าผู้กระทำนั่นเองเนาะซึ่งเราก็ต้องใช้ passive รูป passive เข้ามานั่นเองเพื่อรูป passive เพื่อทำให้มันรู้ว่าเราจะเปลี่ยนเนาะเราจะเปลี่ยนเป้านั่นเองนะครับว่าเราจะไปโฟกัสที่ตัวกรรมหรือสิ่งของมากกว่าตัวที่ได้รับผลเข้ามานั่นเองซึ่งที่เราก็จะเห็นก็คือว่าเมื่อเราพูดถึง passive เราก็จะไปเน้นที่ตัวกรรมเข้ามานั่นเองเนาะตัวกรรมก็จะเป็นสิ่งที่เราจะไปเน้นนั่นเองซึ่งเราก็จะไม่พูดถึงตัว active นะครับก็อย่างที่ active ที่พวกเราใช้กันอยู่แล้วนั่นแหละเนาะอันนี้ทุกคนอาจจะรู้แล้วครูก็พูดโดยรวมๆให้เนาะก็คือรูป active ตัวนี้ก็คือเป็นรูปที่เราก็เน้นเนาะจะไปเน้นว่าใครทำอะไรแบบนี้นั่นเองเนาะแต่ในส่วนที่เราเป็นรูป passive ตัวนี้เวลาเราใช้เราก็จะใช้เป็นลักษณะที่เราต้องการที่จะโฟกัสที่ตัวสิ่งของหรือตัวที่เป็นตัวกรรมเข้ามานั่นเองเราพูดอย่างนี้เพราะว่าบางทีไอ้ตัวกรรมที่เรารับเข้ามาตัวนี้มันอาจจะเป็นได้ทั้งสิ่งของเป็นได้ทั้งอะไรก็ได้นั่นเองเนาะนะครับแต่เราจะใช้ตัวนี้เพราะว่าโฟกัสเราจะเป็นโฟกัสที่สิ่งที่มันเป็นตัวกระทำที่ได้รับผลมานั่นเองนะครับซึ่งเราจะใช้รูป passive เพราะว่าอย่างแรกเลยก็คือว่าเราใช้เพราะว่าเราไม่รู้ว่าใครทำอะไรเนาะอย่างเช่นถ้าของหายอย่างเงี้ยใช่ไหม I can give you example like if you lost something right you have lost something so you don't know who I would say like if you somehow to a certain extent if you cannot find things right if you cannot find things in your house so basically it should be somewhere but you cannot pinpoint like who has taken it or who took it, something like that, right? So the subject is unknown. นี่มันก็แบบว่าของหายเนาะเราก็ไม่รู้ว่าใครเอาไปอะไรแบบนี้นั่นเองเนาะเราก็พูดแบบนั้นไม่ได้เราก็จะใช้เป็นตัว active ไม่ได้นั่นเองเนาะเราก็ต้องใช้เป็น passive นั่นเองนะครับหรือแบบเราคิดว่า subject เนี่ยมันไม่จำเป็นแล้วเนี่ยมันไม่สำคัญเราก็ใช้ตัวนี้เข้ามาก็ได้นั่นเองเพราะว่ามันอาจจะเป็นเรื่องทั่วไปหรือที่มันก็จะลิงก์เกี่ยวกับตัวที่3นี่แหละนะครับก็คือเมื่อประธานรู้อยู่แล้วหรือประธานไม่สำคัญในประโยคนั่นเองเราก็เลยใช้รูป passive เข้ามาซึ่งมันก็จะต้องเอาไปรูป passive ที่เราเห็นนั่นเองเนาะรูป passive ที่เห็นก็คือจะเป็นรูปตัวนี้นะครับซึ่งถ้าหนูเห็นในหนังสือนี่แหละหรือบนหน้าจอนี้รูป passive ก็คือจะต้องใช้ beบวกด้วย past participle นั่นเองก็คือ verb ช่องที่3เนาะ
ซึ่งมันก็จะมีรูปแบบจาก tense ในหลาย ๆ รูปแบบนั่นเองเนาะมันก็ขึ้นอยู่กับ tense เนี่ยแหละที่เราจะเอาเข้ามาประกอบกันด้วยนั่นเองนะครับว่าเราจะใช้ tense ไหนอะไรยังไงซึ่งก็จะต้องขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้ tense ไหนในการที่เราจะสื่อออกมานะว่าเราจะพูดถึงสิ่งของหรือพูดถึงสิ่งที่ได้รับการกระทำพูดถึงในรูป passive เนี่ยพูดถึงใน tense ไหนนั่นเองก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะมองไปยังไงใช่ไหมว่าเราจะใช้ในปัจจุบันในอดีตในอนาคตหรืออะไรพวกนี้นั่นเองนะครับซึ่งมันก็จะต้องเอาความรู้เรื่อง tense เข้ามาในการที่เอามาประกอบกันเพื่อทำให้ได้เป็นรูป passive ออกมานั่นเองเนาะซึ่งก็จะมีโครงสร้างของมันก็จะมี structure นะครับ tense structure differently เนาะ from this different tense aspect นั่นเองนะครับซึ่งพวกเราก็พอที่จะเข้าใจได้อยู่เหมือนกันเนาะนะครับอันนี้ก็คือก็เอารูปโครงสร้างทางไวยากรณ์เนี่ยเอามารวมกับ verb to be และตามด้วย verb ช่องที่3นั่นเองมันก็จะขึ้นอยู่กับว่ามันจะเป็นยังไงเนาะซึ่งกูคิดว่าพวกหนูก็น่าจะพอจำได้อยู่แล้วว่าโอเค aspect มีอะไรบ้างนั่นเองก็เป็น verb ช่องที่1 verb ที่เติม ing อะไรแบบนี้ใช้ verb to be อะไรพวกนี้ที่เติม ing อะไรอย่างนี้เข้าไปนั่นเองนะครับซึ่งมันก็จะไปรวมถึงการที่จะใช้เป็น modal ด้วยนั่นเองเนาะ modal ก็คือก็เป็น verb ช่วยนะก็ตามด้วยรูป infinitive นั่นเองนะครับซึ่งก็จะเป็นลักษณะที่เอามารวมกันได้แล้วเราก็จะใช้ในการที่เอามาบอกเป็นรูป passive ได้นั่นเองว่าขึ้นอยู่อะไรเพราะว่าก็ขึ้นอยู่จุดประสงค์นี่แหละว่าเราต้องการใช้บอกอะไรยังไงนั่นเองเนาะนะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนที่ตัวนี้ก็เหมือนกันเนาะก็จะบอกไว้อีกนิดนึงนะครับก็คือว่าเมื่อเราพูดถึงว่า subject มันไม่สำคัญเนาะก็คือเราก็จะรู้นะว่าเราก็จริงๆ passive มันสามารถใส่ได้นั่นแหละนะครับคือมันขึ้นอยู่ว่าโฟกัสอะไรคือมันก็จะใส่ by เข้าไปข้างหลังด้วยนี่แหละนะครับคือมันก็ขึ้นอยู่กับพวกเรานั่นแหละนะครับว่าต้องการจะเน้นอะไรหรือเปล่านั่นเองเนาะก็ใส่ by แล้วก็เป็นอะไรก็ได้ก็คือเน้นว่าโอเคสิ่งนี้ได้รับการกระทำมาจากตรงนี้อะไรแบบนี้นั่นเองมันสามารถพูดเน้นย้ำไปได้ด้วยแต่ก็คือถ้ามันใช้รูป passive แล้วบางทีมันก็ไม่จำเป็นจะต้องใส่เข้าไปก็ได้นั่นเองแต่ต้องการจะเน้นนิดนึงอะไรแบบนี้เนาะก็ใส่ by เข้าไปก็ได้นั่นเองนะครับโอเคเนาะ I believe that you guys have already understood เนาะSo let's spend some time. Now let's spend some time on this one. Okay, here. We can have a quick break. And during the break, if you just return from your break, so you can just spend some time just a little bit completing this exercise first, okay, and then we can discuss this after the break, okay? All right, let's have a quick break, okay? Okay ค่ะ Okay, I'll see you after the break.
Okay, so are you back? So if you're back, so we can start talking about this. So there are seven grammatical properties here. Okay, most of there are 7 different grammatical properties regarding tenses. Okay, so yeah, let's match which sentence is used in what tenses. Okay. Number 1A. Okay, so number 1, you talk about present simple. Number 2D dog. Okay, number 2, so you mentioned past simple. Number 4, B-boy. Okay, number 4, you talk about present continuous.ข้อ 3G ค่ะ Okay, number 3, you talk about, you said modal verbs. Course 5 Okay, number 5, you said present perfect. Okay.ข้อ 6E ค่ะ
Okay, and number 6 is past continuous. And the last one, so we have the last thing, right? So we have A, B, C, D, E. So the last one should be the past perfect here. Okay, so that's correct. That's correct that you can see. So you can apply. Yeah, as you can see, right, when it comes to tenses, so you have to look at the verbs, right, how the verbs behaves. Okay, so you can see, right, the present simple here. The present simple, as you can see, the present simple is the verb to be in this form, right? So use like the verb 1, huh? In the first, they have like is and are, right? And on the contrary, if you talk about past simple, so we use was were first, right? And when it comes to modal verbs here, so you can see that they are modal verbs and then followed by the infinitive form and the present continuous. So we have verb to be as well, and then we have to use the ing form. Okay, and for this one ing form, so you can apply this one. This one we use ing form in the present form, and then in the past continuous, so we use in the past form as the verb to be here. And the last ones are present perfect and past perfect. So we use have has. We use have has here. So it depends on like you use in present or in the past that have or had or has here นะครับก็ถ้าเราเห็นเนาะนะครับว่าอันนี้ก็จะแวะว่าให้อีกนิดนึงแล้วกันเนาะก็คือเป็นถ้าเรามองจาก tense เนาะก็จะขึ้นอยู่กับ tense แล้วก็จะมีโครงสร้างของมันที่ต่างกันนั่นเองก็คือถ้าเป็น simple นะครับเป็น simple ก็จะมี present กับ past ซึ่งเราก็จะเห็นก็จะใช้ verb to be ก็จะปรับรูปเนาะซึ่งพวกหนูก็จะเห็นกันอยู่แล้วว่าปรับรูปเป็น is am are หรือใช้เป็น was were นั่นเองนะครับถ้าเป็น past continuous หรือ present continuous ก็คือเป็น verb to be ตามด้วย verb to be ing เนาะซึ่งตัวนี้นั่นเองนะครับแต่ตัว verb to be ตัวแรกที่มันนำมานั่นเองมันก็จะขึ้นอยู่กับว่าจะใช้เป็น is am are หรือว่าจะใช้เป็น was were ตัวนี้นั่นเองก็ตามด้วย verb to be ing เนาะส่วนสุดท้ายนะครับเนี่ยก่อนสุดท้ายนะคู่สุดท้ายก็คือเป็น present perfect กับ past perfect นั่นเองซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วเราใช้ have has เข้ามานั่นเองเนาะก็ขึ้นอยู่กับว่าจะใช้ have has หรือ had นั่นเองนะครับแล้วก็ตามด้วย to be แล้วก็ตามด้วยโครงสร้างของ passive นั่นเองเนาะ and the last one เนาะ the last one ก็คือ modal verb เนาะ modal verb ก็คือก็จะใช้เป็นรูป verb กริยา modal กริยาช่วยนี่แหละเนาะนะครับแล้วก็ตามด้วยรูป infinitive ที่มันเป็นโครงสร้างของมันมาซึ่งจะพูดง่ายๆ if I make it simple it's just like when you want to use passive in either tenses so you just like put the tense first and then you follow by the tense structure then you combine it with the passive structure นั่นเองพูดง่ายๆก็คือเมื่อเราพูดถึง passive เนาะถ้าเราจะฟอร์มขึ้นมาเราก็ฟอร์มง่ายๆก็คือให้เอา tense มาก่อนเอาโครงสร้าง tense ตั้งขึ้นมาก่อนเนาะแล้วก็เอาโครงสร้าง passive บวกเข้าไปนั่นเองนะครับมันก็จะได้รูปออกมาตามที่เราเห็นเป็นลักษณะที่ใช้นั่นเองเนาะนะครับ Okay so just spend a little more time on this one okay so as you can see in grammar C here so there is a short text here so just select each form okay just read the text first and then just select either you choose to use as a passive or active form okay just spend time on it firstอย่างนี้เนาะก็ดูนะครับก็เดี๋ยวลองเลือกดูเนาะลองอ่านดูซินะครับแล้วลองตัดสินใจดูว่าทำไมเราถึงเลือกรูป
active or รูป passive นี้นั่นเองนะครับควรจะเป็น active หรือควรจะเป็น passive passive ครับ which one there are 7 numbers right number 1 are picked ครับ number 1 are picked number 2 are left ครับ number 2 are left number 3 are experimenting okay number 3 are experimenting number 4 have been built ครับ number 4 have been built number 5 could be made okay could be made number 6 used ครับ number 6 used number 7 are testing ครับ number 7 are tasting number 8 can also be converted ครับ okay and number 8 can also be converted all right let's have a look right so as you can see now so yeah you can guess from so you can guess so you can have you can see you can see that yeah some of them they have to be active some of them have to be passive
it depends on the focus, right? As you can notice, it depends on the focus that, yeah, if you see like the focus that they want to use it, like the thing, thing like, okay, what they can do or what they cannot do, they have to receive an action from something. Or sometimes you just like have to look and then see like if the subject is animated, so I would say like that. So it kind of like to help you just a little bit, or you can see just the rest of the sentence, to help you determine which structure should be used in the sentence. โอเค อันนี้นะครับเราก็จะเห็นได้เนาะ มันก็คือเนี่ยแหละ เราก็ต้องดูเนาะว่าแบบโครงสร้างนี้มันจะใช้ passive หรือใช้ active เนาะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าที่เราดูไปว่าโอเคเราใช้ประธานดูก็ได้นะหรือก็บางทีอีกมุมหนึ่งเราก็ดูจากที่เป็นส่วนเติมเต็มของประโยคนั่นเองเนาะ ดูเพื่อที่ว่าโอเคมันจะช่วยบอกเราได้นั่นเองเนาะว่าแบบโอเคจะควรจะใช้เป็นรูปไหนนั่นเองนะครับหรือบางทีที่เราจะมองได้ก็มองนิดนึงก็ได้ก็คือว่าดูที่ตัวประธานนั่นเองเนาะว่าแบบประธานมันสามารถกระทำสิ่งนั้นได้หรือเปล่าอะไรนี้หรือแค่ประธานเป็นสิ่งที่เขาต้องรับการกระทำตัวนั้นมานั่นเองเนาะมันก็จะช่วยทำให้เราได้หนึ่งแต่ในเรื่องถ้าเป็นลักษณะที่เราจะใช้แต่งประโยคขึ้นมาอะไรแบบนี้เนาะก็ดูจุดประสงค์แล้วกันเนาะนะครับก็อย่างที่บอกไปว่าโอเคดูแล้วกันว่าเราต้องการจะโฟกัสที่อะไรยังไงอะไรแบบนี้เนาะซึ่งเราก็สามารถจะเลือกใช้ได้ว่าเราจะใช้เป็นรูป active form หรือว่าเป็นรูป passive form นั่นเองนะครับ Now if you have any further questions or you need any further explanations, so just let me know. Okay, so I can just give you some more explanations on that. Okay. All right. So in general, so you know, in general that you know that this one, in this text here, so you talking about like they are talking about the conversion of mushrooms. Okay, a conversion of mushrooms into biofuel. Okay, biofuel. So we talk about the alternative to fuel. Okay. เราก็ใช้เชื้อเพลิงนั่นเองนะทำมาจากเห็ดนั่นเองนะ so there's another alternative เนาะ because basically we receive or we obtain fuel from other, I would say like the other materials, no? Other materials that can be harmful to not harmful, it's just like the I would say like non-renewable, I would say, no? So we are trying to find the alternatives because when it comes to material here, when it comes to environmentally material, so we are focusing on to find the alternatives that can be found, or I can say like it's renewable in our planet, something like that, so we can have it all the time. So that's another point as well. That's why people are trying to find alternatives, because nowadays, as you can see, because there's many reasons, no? And one of the reasons could be that there's like we want to find something that can be renewed or renewable. So we don't have to like synthesize like we don't have to synthesize them like the plastic, right? Plastic is kind of like it's
last long, no? It's long lasting, I would say something like that. That because we synthesize with the artificial materials, no? With artificial substances. We are trying to make it last forever or something like that. And it's, yeah, and when something that cannot be disposable, when something is disposable but it's not compostable, no? It cannot be wear off, or it cannot be, I would say, it cannot be destroyed naturally, something like that. So it's gonna be the problem about that as well. And when it comes to this thing, no? To a certain extent, if you have lots of garbage, I would say, or you have lots of materials that non-compostable, and you have lots of garbage, right? So it's not that good to leave, I would say, because when it comes to this one, so because we live in the world, right? And then, as you can see, we have two different sides of the city. In the city, so we have two different sides. So in the city or the urban spaces here, so we have two sides here. Because in the city, as you know, like because we have people coming to the city and live in the city. And when it comes to the city, so because we come to the city because of different reasons. Okay, we come to the city with different reasons, and people are, I would say now, people are talking about where should be the good place to live. So people may choose living in a city, or they choose the urban living. And some people, we choose to live in suburbs. It depends on the people preferences. And obviously, if we are talking about living in a city or urban living, so you cannot get avoid with some other, I would say, people come to the city for many reasons, right? And you cannot get away from the first one that we can talk about the there's a lot of crowds or inhabitants. People live in a city, or people who live in particular area. So they are inhabitants. Okay, we live in the city. It's very easy, right? Because you can get around by public transport, because they have a lot of public transports that can take you all around. And also, you have different, when it comes to the city, so we have different people from different locations here. So when it comes to location, when people live together, so they have different neighborhoods. Different neighborhoods is like the area of communities that contain people in particular culture, tribes, or something like that, neighborhood, or just like the particular area. Okay. And also, that's come to the bad thing that when you come to the city, sometimes it just like the it's overcrowded. So yeah, obviously, because people want to live more comfortably, right? So lots of people move from the suburbs to the city. And it's overcrowded. That's the city contains lots of people. And when there are
lots of people in particular areas, so they can ruin or they can make things worse. Here, so we can talk about different things like the environmental pollution. Okay, we talk about environmental pollution. So it's kind of like you can see like bad, poor air quality. You can see lots of garbage, right? And you can see lots of garbage, lots of waste, and lots of waste all around the area. That's why people are trying to manage the area, no? By using green things, right? Green campaigns to make people live healthier, I would say, and to make the city look healthier, or to look, yeah, I would say, I can say like to look greener, something like that. No? That's kind of like they brings out like the they try to reduce the amount of garbage, right? And they try to put lots of green products, or to make the city look like greener, something like that, to make like the to bring nature to the city more, to make it more habitable, and also just like make still remains the yeah, we cannot just like say like, okay, we cannot just banish banish people, no, to just like, yeah, no, go out of the city, something like that, go out from the city. Yeah. Anyway, so yeah, we are trying to make the city a better place to live. But yeah, anyway, as long as we are like, there are other factors as well, like to consider that the city is good to live or not. Okay, so there are like the different aspects that we can look at and we can think of when it comes to the good place to live. Okay, so I believe I just talked to a certain period, to a certain extent. I talked too long, okay, and then I just explained the good place to live here, and just signify some of all the words. I try to recycle all the words here in my talk here, and then so yeah, you might get some ideas talking about like all the blue words here. So let's spend some time on this one. So yeah, just use the text here, and you may have heard what I talked about that as well. So let's match. Okay, let's match the words with its meaning. Okay, you can do these words that can be used to describe particular areas or location. No? But it's more like the describing urban. It's like urban words, I would say. No? Urban words, or words related to urban locations. Okay, let's match the words with its definition. Okay, just spend some time first, and then we can share the answers with the class.
Okay, we can start sharing whenever you're ready, whenever you have like any answers to any item. Number 1 corridors ค่ะ Okay, so you said long passages, usually inside a building. So you said corridors. Number 2 neighborhood ครับ Okay, areas of the town or the city that people live in. So you say neighborhoods. Number 4 inhabitants Okay, people who live in a particular place. So you say inhabitants. Number 5 air quality. Okay, how good or bad the air is. So it's air quality. Number 6 garbage dump Okay, area up for trash. So you say garbage dumps. Number 3 suburb. Okay, areas on the edge of large towns. So you say suburbs. Number 8 public space. Okay, areas for people to meet and relax. Public spaces. Number 7 vibrant
Okay, fun and exciting. So you say vibrant. Number 9 run down. Okay, in bad condition. So yeah, right, run down. And too many people living and working in a small area. So it's overcrowded. All right, so let's have a look. Right, so you got everything correctly. Okay, thank you very much for the answer. So you know, right, these words. So you can use these words. Now you can use these words to describe places. I would say it doesn't have to be related to urban. It doesn't have to be urban locations, I would say. So you can use these words to describe some locations that you think it's a good place or it's a bad place to live, something like that. So you can use these words to describe it. So yeah, right, because words here, so you can see words here are kind of the giving general ideas, the overview of the city. Okay, so you can use these words to describe particular location. All right, so thank you very much for your answers and your participation here. Okay, so let's have another quick break here. Okay, and then we return. We're gonna focus on the last particular points of this unit. Okay, let's have a quick break. All right. All right, so see you after the break.
Okay. So are you back? So I believe you're all back here. Okay, so we can move to our last aspect that we can talk about in this unit. So yeah, previously that we talked about the urban spaces here, and we talked about like using the last section we talked about using materials, right, to make to care for the environment. And now we are talking about the green space, right? And when it comes to this one, because when we live together, when we have lots of people together, so we are trying to make a location that we are living, we are trying to make our neighborhoods better or more suitable to live. So we are trying to put lots of things into action. We have different rules applied to the location, and also we have lots of, I would say, proposal or policy rules, something like that, to make people follow and to plan things all together. And there, right, when we plan things, when we have different proposals, when we have different plans, when we have different ideas that we want to put into action, to some extent, we focus on us, right? We focus on ourselves to see like, yeah, we are active, we are people. And also when it comes to we, to a certain extent, if we focus on ourselves too much, to a certain extent, it's kind of subjective, I would say. So that's why there are other types of passive. So the first thing that we use the passive forms to try to get away from the doer, I would say, from the people who do something, right? And there are also other different aspects of passive that you can use. It's just like the impersonal, something like that, I would say. Just like we don't really want to focus much on ourselves, something like that. We try to be neutral. So we use different kind of passives here in order to make our, I would say, make our prose or make our statements more neutral นะครับก็อย่างที่เรารู้เนาะเราก็จะใช้เป็นลักษณะที่เมื่อกี้ที่เรารู้กันแล้วเราก็จะใช้เป็นลักษณะที่เป็นmaterials อะไรพวกนี้เนาะที่จะทำให้แบบช่วยโลกได้อะไรประมาณนี้เนาะแต่อะไรประมาณนี้ช่วยทำให้โลเคชั่นมันดีขึ้นอะไรแบบนี้ซึ่งแล้วก็เมื่อกี้เราก็จะพูดถึงเรื่องที่เป็นแบบเป็น public spaces เป็น urban space เป็นที่อยู่เราก็จะทำที่พยายามทำให้ที่เราอยู่มันดูน่าอยู่มากขึ้นอะไรแบบนี้เนาะอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ถึงเราพูดอย่างนั้นเสร็จปุ๊บเมื่อกี้ที่เราเห็นว่าเราพูดถึงสิ่งของอะไรพวกนี้เนาะเราก็โฟกัสที่กรรมใช่ไหมมันก็จะทำให้เป็นรูป passive นั่นเองซึ่งเราจะมองแล้วก็มันก็จะมีอีกวิธีหนึ่งด้วยนั่นเองนะครับมันจะมีอีกประมาณ 2-3 โครงสร้างนี่แหละที่เราสามารถใช้ได้ซึ่งมันก็เกี่ยวกับ passive นี่แหละเพราะว่าเราก็ใช้โครงสร้างตัวนี้เข้ามาเพื่อที่เราจะใช้บอกใช้ในการ report นั่นเองนะครับใช้ในการรายงานใช้ในการที่พูดเพราะว่าเราใช้ตัวพวกนี้ปุ๊บเราไม่ต้องการที่จะโฟกัสที่ตัวเรามากนั่นเองเพราะว่าถ้าโฟกัสที่ตัวเรามากเกินไปก็จะกลายเป็น subjective เนาะดูเป็นแบบเข้าส่วนตัวเกินไปนั่นเองนะครับซึ่งเราก็จะใช้ตัวโครงสร้างเหล่านี้แหละที่หนูเห็นจากตรงนี้นั่นเองนะครับใช้เพื่อทำอะไรบางทีเราใช้ตัวพวกนี้เพื่อเราทำให้
เป็นการบอกลักษณะที่ว่าทำให้มันดูเป็นกลางมากขึ้นอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับซึ่งมันก็จะเห็นเป็น3ส่วนนั่นเองเราก็จะใช้ passive ได้ในอีก3ส่วนก็คือเราจะใช้เป็นในรูปแบบที่เป็น report เป็น infinitive และเป็น ing นั่นเองนะครับซึ่งผมก็จะบอกไว้ก่อนนะครับว่าในส่วนหลัง infinitive ing เราก็จะสามารถได้ ideas จากเมื่อบทที่แล้วนั่นเองเนาะว่ามันก็จะมี verb เนาะเป็น verb ที่ตามด้วย infinitive หรือ verb ที่ตามด้วยรูป present participle นั่นเองหรือ verb ตัว ing เนี่ยนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเมื่อเราเอามาใช้นี่แหละมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ได้นั่นเองเนาะว่าแบบมองไงเดี๋ยวเราจะไปดูในโครงสร้างตัวนี้กันเนาะนะครับเพราะว่าถ้าเราโอเคเราไปดูตรงส่วนนี้กันนะครับ let's have a look at this now so you can see that passive reporting what does it mean by that passive reporting so we use with the report verbs เนาะคือมันก็จะมี verb กลุ่มหนึ่งนะครับซึ่งเราก็จะเป็น verb ที่ใช้ในการที่เอาไว้กล่าวรายงานหรือกล่าวบอกว่าแบบบอกจุดประสงค์นั่นแหละเนาะในการที่เราจะใช้รายงานอะไรพวกนี้ก็จะมี verb กลุ่มหนึ่งที่ใช้ในส่วนนี้นะครับก็คือพวก say know report believe expect suggest and think but there are other words as well นะเมื่อเราใช้ตัวพวกนี้มันก็จะเป็นลักษณะที่เหมือนการที่บอกว่าโอเคเป็นการพูดมายังไงเขาคิดยังไงเป็นอะไรแบบนี้นั่นเองเป็นพูดโดยรวมๆในพวกนี้ซึ่งโครงสร้างพวกนี้ปุ๊บถ้าเป็น report นั่นเองเนาะถ้าเป็นการ report อะไรพวกนี้เราก็จะไม่เน้นถึงใครนั่นเองนะครับก็จะใช้ it เข้ามาเลยแล้วก็ตามด้วยโครงสร้าง passive บอกเข้าไปนะครับเพื่อให้เป็นแบบเป็น general terms เป็น neutral terms นั่นแหละนะครับพูดถึงโดยทั่วไปเราไม่ต้องการที่เพราะว่าถ้าเราพูดโดยที่โฟกัสที่ doer เนาะมันจะ subjective นั่นเองนะครับเราก็ใช้ verb ที่ report ตัวนี้แหละนะครับในการที่เราผลักออกไปเนาะผลักโฟกัสออกไปทำให้มันดูเป็นกลางมากขึ้นหรือป่ะเราเน้นที่ในส่วนที่เป็นตัวนี้ซึ่งประโยชน์ของมันในการที่จะใช้ report passive ตัวนี้นะครับซึ่งมันก็จะเป็นประโยชน์ในการที่เราจะสามารถเอาไปใช้ในการที่เขียนพวกวิจัยอะไรพวกนี้ได้เพราะว่าเราไม่ต้องการที่จะเน้นตัวที่เป็นที่คนกระทำแล้วเราต้องการที่จะไปเน้นที่ผลนั่นเองแล้วก็จะ report มาว่าผลมันเป็นยังไงอะไรแบบนี้นั่นเองซึ่งหนูจะสามารถเอาไอเดียตัวนี้ไป apply เข้าไปใช้ได้นั่นเองนะครับซึ่งมันก็จะใช้รูป passive เยอะนั่นแหละนะครับ so it's like it's known that or it's been said that something like that เนาะซึ่งเราก็จะใช้ตัวโครงสร้างพวกนี้นั่นแหละ it's suggested that อะไรพวกนี้นะครับซึ่งหนูก็จะพอคุ้นบ้างถ้าเริ่มอ่านงานวิจัยมาก็อาจจะเห็นตัวอะไรพวกนี้แล้วนั่นเองนะครับซึ่งก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แล้วก็จะใช้ person is unknown นั่นแหละ unimportant doesn't want to be named เนาะก็คือเราใช้ report ตัวนี้แหละนะครับซึ่งเราก็ไม่อยากที่จะโฟกัสตัวนี้เราไปโฟกัสที่ผลนั่นเองนะครับซึ่งเราก็จะใช้ตัวนี้เข้ามาซึ่งในส่วนที่เหลือ if we're talking about infinitive and ing forms here with passive so that's obvious like there's no other ways you have to use it because it depends on the verbs that come and require it's just like the verbs requirement something like that I would say now the properties of the verb I would say because some verbs must be followed by infinitive and some verbs must be followed by present participle so it depends like present participle or somehow you can say that's like gerundนะครับ it's like gerund of infinitive this one is quite connected to that so it depends because there are some verbs that requires infinitive for example like agree aim appear decide hope intend manage need plans prepare see and what's it you can see from the screen here now these words are followed by infinitive okay no so it's kind of like infinitive with to without to this one นั่นเองนะครับก็คือโครงสร้างนี่แหละหนูก็ต้องเอาความรู้ที่เป็น infinitive with to without to หรือว่า infinitive บวกเจอ
verb with gerund อะไรพวกนี้เข้ามาใช้ในส่วนที่เป็นตัวส่วนตัวนี้นั่นเองซึ่งมันก็จะฟอร์มเข้ามาเป็นส่วนแบบนี้นั่นเองนะครับถ้าเป็นรูป infinitive if it infinitive เนาะมันก็จะต้องมี to เข้ามาก่อนเนาะมี to เข้ามาแล้วก็ตามด้วยโครงสร้าง passive ก็มันก็ this one it just kind of like the same I would say I can give you like the same patterns as you make it with tense นะครับ that we previously talked about that นะครับมันก็เหมือนเมื่อกี้ที่เราพูดไปเกี่ยวกับเรื่องที่เราจะ apply โครงสร้าง passive กับโครงสร้าง tense เข้ามาเนาะมันก็เหมือนกันเลยก็คือหนูก็ต้องเอาโครงสร้างของ verb ตัวนี้เข้ามาก่อน verb structures นะครับแล้วจากนั้นก็คือตามด้วยโครงสร้างของ passive นั่นเองเข้ามาเนาะซึ่งในหลักการเดียวกันก็คือของ passive infinitive ก็คือเอาตัว verb มาก่อนแล้วดูโครงสร้างของ verb ว่า verb มันต้องการอะไรนั่นเองแล้วก็ใส่โครง passive เข้าไปว่าเขาจะเป็นยังไงอะไรเนี่ย My friends hope to be promoted at work something like that นะครับก็คือแบบเนี่ยเนาะjust like I want to be selected or elected something like that as one of the contestants something like that เนาะก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเน้นเพื่อมันจะเหตุผลอะไรต่ออะไรยังไงนั่นเองเนาะซึ่งตัวนี้มันก็พอไปใช้ตรงนี้ปุ๊บมันก็จะช่วยทำให้เราreport หรือว่าทำให้ช่วยในประโยคของเรามันดูมีใจความมีรายละเอียดเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งเราไปใช้ตัวนี้ส่วนที่เป็น passive ตามด้วย gerund นั่นเองเนาะ passive gerund forms เนาะ ing form นะครับ so there are some couple of verbs that some other verbs that require verbs with ing or gerund เนาะFor example, like verb consider, dislike, enjoy, finish, keep, miss, practice, and risk. Verb of preferences, something like that, no? So you can form after the prepositions นั่นเองนะครับแล้วมันจะมี preposition ด้วยนะครับ form ing being and past participle เข้าไปเนาะมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้เลยเมื่อกี้เราจะใช้เป็น be ใช่ไหมเป็น be แล้วตามด้วย past participle แต่ตัวนี้มันก็จะเป็นขึ้นอยู่กับว่าเพราะว่ามันต้องการ ing form เนาะก็คือเป็น being นะครับแล้วก็ตามด้วย past participle เข้าไปเลยเนาะอย่างเช่น like the for example just like the most children เนาะ like most children like being given toys something like that เนาะเราก็สามารถพูดเป็นอย่างนี้ได้เนาะ or thank you for being involved เนาะ something like that เราก็สามารถใช้พวกนี้ได้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าโครงสร้างของ verb ที่มันตามมามันต้องการอะไรนั่นเองอันนี้คือ point หลักของมันก็คือมันอยู่ที่ว่าโครงสร้างของ verb เขาต้องการอะไรเข้ามาอะไรแบบนี้เองซึ่งมันก็จะช่วยทำให้มองเห็นได้ว่ามันจะใช้รูปแบบไหนอะไรยังไงในการที่บอกนั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้มันก็จะช่วยนะครับในการที่บอกจุดประสงค์ได้มากขึ้นว่าแบบโอเคเราจะใช้โครงสร้างนี้เมื่อไหร่อะไรยังไงเนาะซึ่ง it's so you have to use it more frequently เนาะ in order to decide which forms and which categories that you will choose and apply to your statements or to your purposes นะครับก็คือเราก็ต้องใช้เนาะใช้เข้ามาแล้วก็เราก็ต้องคิดถึงจุดประสงค์แล้วกันว่าจุดประสงค์เราจะใช้พูดอะไรยังไงต้องการอะไรยังไงนะครับก็คือเราก็เลือกใช้เอาว่าโอเคเราจะใช้รูปแบบไหนอะไรยังไงในการบอกเข้ามานั่นเองเนาะเพื่อที่ทำให้เราใช้ได้อย่างเข้าใจเนาะว่ามันเป็นยังไงนั่นเองนะครับ so นะครับ let's have a look at this just a little bit เนาะทีนี้เรามาดูตรงนี้นิดนึงแล้วกันเนาะนะครับ alright so let's try just a little bit นะครับ
here เนาะก็ดู passive form เนาะลองดูซิว่าเราจะใช้ verb of report ยังไงตรงนี้นะครับดูดีๆนะ be careful try to think of the tenses as well
So do you have any answers to this? Number 1 was thought. Okay. In the past, it was thought. Yeah, that's right. It was thought. Yeah, good. Because in the past, no? It was thought. It is known that. Okay, yeah, because it is known nowadays. It's known. Okay. Number 3 is predicted. Say it again, please. It is predicted. Okay, so you said it's predicted. Yeah, right. It's predicted. Number 4 has been reported. Yeah, the problem of parking's been reported. Okay. Yeah, as you can see, right, being reported, I would point it out just a little bit because has been reported many times in the recent months here. No, that's suits the aspect of the present perfect many times in the present in the past. No, has been done many times. Okay. Is being suggested ป่ะคะ Okay. Is being suggested or will be suggested because in the next meeting, no? In the next meeting, so you can use either this one, but yeah, and in more sense, so we can use like will be suggested in the future, something like that. Because yeah, you can use are being suggested, so it's just like the determined. So, but this one is just like the at the next meeting is to fix like the try to suggest like the you use like the will. Rather just like the using the present continuous tense, because present continuous tense they are still focusing on things like the in the current duration or in the current aspect here.
This one, next meeting, it's just like give you the future sense, the sense of future. So we just guessed it. That should be more suitable. But in some cases, so you can use just like the just use the present continuous. That's fine. Okay. So in general, so just gave you guys like a little bit familiar, become familiar with the this one. So just let's do this just a little bit here. Just spend more time, just a little time to do this. So let's just like just give the correct form. No? The correct form, either it should be either infinitive or gerund. Okay, there are 6 things to help you understand it just a little bit. If you have any answers, just say it, okay? Number 3, this cloth needs to be washed. Okay, number 3 needs to be watched. Number 1, I hope to be given. Hope to be given, okay. Number 4, to be. Okay. Appear to be. Number 2, dislike being asked. Dislikes to be asked. Number 6, we keep being told. Okay, we keep being told. Number 5, we risk being stopped. Okay, we risked being stopped. All right, so let's have a look. Okay, so this one dislikes being asked. So it's just like the this one is quite a little bit tricky, you know, for verb of preferences or preferences verb. Now preference verbs here, so it's just like the it depends on the particular purpose, no? As you can see, like if it's followed by to a certain extent, it's just like the just pointed out like the just particular time or particular purpose. But if it comes to like the gerund is followed by a verb ing verb, so it's more like the general term. It's like talking things in general. No, so it's quite a little bit tricky this one นะครับอันนี้ก็จะเห็นข้อ2เนาะนะครับถ้าเป็น verb ที่บอกความชอบเนาะ
ชอบไม่ชอบเลยมันจะมี4ตัวเนาะ love like hate dislike เนาะ4ตัวนี้มันขึ้นอยู่กับว่ามันจะทริกกี้นิดนึงในส่วนที่เป็นแบบว่าจะใช้ตัวไหนอะไรยังไงนะจริงๆมันก็ใช้ได้นั่นแหละนะครับแต่มันจะมีเซนส์เชิงลึกนิดนึงก็คือว่าถ้าใช้เป็นตามด้วย infinitive มันจะเป็นลักษณะที่บอกเป็นเรื่องเป็นเรื่องเจาะจงลงไปว่าเป็นเรื่องเป็นเวลาไหนอะไรยังไงนั่นเองนะครับเป็นช่วงไหนแต่ถ้าเป็น ing ทั่วไปมันก็จะเป็นลักษณะที่แบบพูดกลางๆเรื่องทั่วไปอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับมันจะทริกกี้นิดนึงเนาะแต่มันใช้ได้ทั้งคู่นะครับถ้าต้องการถ้าจะ be specific ก็จะใช้เป็นแบบเป็นไอ้นี่นิดนึงนั่นเองนะครับ okay so yeah thank you very much for your answers okay so that's pretty much about the core contents in this unit okay so we are in general so let me wrap up the review in general we just talked about the just talk about materials and urban spaces that we are talking about like green spaces we're talking about like the environmental protections I would say now we're talking about in this unit now because in this unit that's focusing on the design thinking or we just talk about like the we try to make the world a better place to live so we try to incorporate nature we think more about nature and then we think about this one so we have to focus more on the things that receive something so we use passive forms now we understand the passive form so we know how to say we know how to report things เนาะนะครับก็ wrap up เนาะก็วันนี้ก็คือเราจะพูดถึง design thinking นะในบทนี้มันก็พูดเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับสิ่งที่เป็นมิตรต่อธรรมชาตินั่นเองเนาะแล้วก็ทำให้ที่เราได้น่าอยู่ขึ้นซึ่งเราก็จะไปโฟกัสที่ตัวนี้เพราะว่าเราจะใช้เป็น passive เข้ามาเยอะเพราะว่าในการที่เราก็ไม่ได้โฟกัสที่จุดเนาะเราต้องการที่จะพูดเป็นกลางอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับเราก็ใช้รูป passive เข้ามาซึ่งเราก็จะใช้ในการที่ใช้ในการ report ใช้ในการอะไรพวกนี้ได้เข้ามานั่นเองนะครับ so อันนี้มันก็คือเป็นใจความหลักๆของในบทตัวส่วนนี้นั่นเองนะครับโอเคนะครับ so do you have any questions comments concerns So I'm just talking a little bit this one now when this comes to like because this time it's approaching I believe that you guys are hungry as well because it's like as you can see you know like lunchtime right when you go out and then you can see you buy your lunch right now some other things that you can see from this one it's just like the design it's just like they just use the different containers now when you go and you buy like something from the food stalls or something like that so you can see like they're trying to use like the products from paper or from other alternative materials no that other alternatives that they can get like the paper box something like that to make it environmentally friendly or environmental protective preventive protective something like that to help to make it like the environmental friendly okay so you can see that from the product that you buy no right they use like paper containers more no? Rather than just use the things that made from plastic anyway okay so I believe that you don't have anything to add further or comments or suggestion or anything at all so yeah and I know that you guys some of you guys are hungry as well so all right, so we are not going to see each other in the next 2 weeks, okay, because it's the midterm exam period of the university. So we're going to see each other after 2 weeks. So we're going to see each other like the on week 11, okay, after the
after the second week of March. Okay. Now after the second week of March, no, we're gonna see each other again in the middle of March นี่นะครับก็นั่นแหละเนาะเราก็จะเห็นได้จากเนาะเมื่อเราหิวข้าวใช่ไหมเราไปซื้อข้าวอะไรพวกนี้กันเราก็จะเห็นเขาใช้ material ที่เป็น environmental alternatives มากขึ้นเนาะกระดาษอะไรพวกนี้นั่นเองนะครับก็คิดว่าไม่มีคำถามอะไรพวกนี้เนาะก็อาทิตย์นี้ก็เป็นอาทิตย์สุดท้ายก่อน midterm เนาะเมื่อเป็นหลัง midterm ของมหาลัยก็คือ midterm ก็คือเป็น2 อาทิตย์นะครับเราจะไม่เจอกัน2 อาทิตย์นั่นเองหรือไปเจออีกทีก็หลัง2 อาทิตย์นี้นะครับก็คือกลางเดือนหน้านะครับ alright นะครับ if you have nothing to add if you have anything further so thank you very much for coming นะครับ thank you very much for coming and your participation I hope at least นะครับ things that have been covered in this unit will be useful to you to a certain extent okay and then we will continue with this unit นะครับ with all other activities นะครับเนาะ if you have time so just go through all the videos and listening materials in this unit เนาะ and then next and the week after the midterm exam period so we're gonna continue with the our lesson here and all the activities that we have left okay so thank you very much everyone and I'll see you then okay enjoy your lunch and the rest of the week all right bye ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ